Wel o, Dad, rydyn ni eisiau adnabod a bod yn agos atat. Dangosa i ni sut. Gwna bopeth yn iawn yn y byd ac yn ein calonnau hefyd. Gwna beth bynnag sydd ora, fel yn y nefoedd, a'i wneud i lawr yma hefyd. Rhoi ni bopeth rydyn ni ei angen. Maddau ni am wneud pethau drwg ac am dy frifo di. Maddau ni fel rydyn ni'n maddau i bobl eraill pan fyddan nhw'n ein brifo ni. Achub ni, rydyn ni dy angen. Paid â gadael i ni redag i ffwrdd oddi wrthyt a chuddio. Cadw ni'n saff rhag ein gelynion. Rwyt ti'n gry, Dduw. Galli wneud beth bynnag y ddymuni, ti sy'n gofalu amdanom nawr ac am byth bythoedd. Rydan ni'n meddwl dy fod ti'n wych. Amen. Ydan wir.